Агрба Рудик Шьоҭа-иԥа, Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихуп. Аибашьра аналагоз, 1992 шықәса рзыҳәан, даараӡа ибзианы сгәалашәоит, избан акәзар, Пицунда апансионат ахь, ахҭыс шыҟаз сгәалашәом, аха убрахь ҳшыргаз здыруеит атәы. Насгьы издыруеит саб Шамиль Басаев игәыԥ дшалахәыз, ажәыларақәа иҟаз зегьы-зегьы дшалахәыз, избан акәзар, сеиҳабацәа ишысзеиҭарҳәоз ала, насгьы саргьы избон, џьара дузынкылаӡомызт, есымша аԥхьа дгылан, аԥхьа даҿагылан, дцарц иҭахын. Убас ҽнак ажәылара ыҟан, дцараны даныҟаз, аҩны днеин ҳбара данцоз, ус иалҳәеит: «Рудик, уара ухәыҷқәа кажьны уабацо, ухәыҷқәа акы ухьыр, уара ухәыҷқәа ирзаанхода?» ҳәа абас азҵаара анилҭеит сан лаҳәшьа. Ус иҳәеит: «Сара сыԥсыр, — иҳәеит, — сара сҭахар, — иҳәеит, — схәыҷқәа Аԥсны рзаанхоит, схы иақәиҭу Аԥсны», ҳәа абас лаиҳәеит. Еиҳараӡак ибзиаӡаны сгәалашәоит, аибашьра алагаанӡа, ҩышықәсеи бжакы схыҵуан, аха асадик ахь срышьҭит. Ацара бзиа збаӡомызт азыҳәан абыржәы еиԥш исгәалашәоит, сыргәыбзыӷны, аконфеҭқәа бзаасхәоит ҳәа ҳәаны, иара сшигалаз, насгьы ахаангьы иара иакәын саазгалоз. Аха аибашьра аналага шьҭа хышықәса схыҵуан. Исгәалашәоит, Шамиль Басаев игәыԥ аҿы дыҟан азыҳәан, усҟан ус иҟарҵозу, изхы ҟарҵо сыздырам, аха ихы саны дааит аҩныҟа. Иааигәара сымнеиӡеит, дысзымдырӡеит азыҳәан, саб иакәӡам ҳәа ҳәаны, убри сгәалашәоит, убри абыржәгьы сгәы иалоуп. Зегь реиҳа иахьыцәгьаз, иара убра ихы алаирхәырц акәын, убыс есымша дыҟан. Иара иҩызцәа еибашьқәаз ишҳарҳәаз ала, аибашьра анынҵәаз, иара уа далахәыр акәӡамызт, аха иара ихатә гәаҳәарыла дцеит. Тамшь адесант аныӡхыҵыз, амза ҩба рзыҳәан, атрасса, Тамшь атрасса ргаанӡа, зынӡа хәыҷӡак, маҷӡак шыбжьаз, ахы иаахан убра дҭахеит. Тамшь атрасса азааигәара аҟынҵәҟьа. Данҭахаз ихыҵуан 26 шықәса. Ԥшрала саҳәшьа аиҵбы, иара иоуп дзеиԥшроу. Иара иншьын ахьыкҿаз есымша афотографиа ықәгылан, даныхәыҷыз атәи афотографиа. Ус ҳарҳәон, иааиуаз асасцәа ус рҳәон, абри апортрет ами шырҳәо, апортрет ықәгылан, ус рҳәон, абри ахәыҷы лпортрет наҟ иқәыжәга ҵасӡам ҳәа ҳарҳәон, ихарҵаӡомызт, лара Сырма лакәӡам, лаб иоуп ҳаныҳәа, саб иоуп ҳанырҳәоз ихарҵаӡомызт аӡәгьы. Иара еиҳа, ну, аамҭақәа цоит, уажәы лара шьҭа дҭаацәароуп, аха еиҳа-еиҳа уахьнылҿаԥшуа, ну, зегь рыла иара диеиԥшуп, аха ҟазшьала лара иаҳа дҭынчуп, иара даҽакала дыҟан. Аӡӷаб есымша лаб дидҳәалоуп. Иара иҟамзаара даараӡа иуныԥшуеит, избанзар, есымша иуҭахуп узыхьчо ауаҩы, есымша уеилызкаауа ауаҩы. Сыԥхыӡқәа рҿы данызбалоз, ахаан дсацәажәаӡомызт, аха абри ихымҩаԥгашьала еилыскаауан иҟалараны иҟаз, мамзаргьы исеиҳәарц ииҭахыз. Адукатрахь сцаанӡа мызқәак шыбжьаз ԥхыӡ дызбеит, дсацәажәеит раԥхьаӡа акәын, убысҟан дсацәажәеит, исеиҳәеит, абыржә бызқәыло амҩа бықәлара, иҳәеит, аӡәгьы бизымӡырҩын, бшықәу бца ҳәа абас саиҳәеит ԥхыӡла, ахаан ԥхыӡла дсацәымшәаӡацызт, убри раԥхьаӡа акәын убыс ԥхыӡ дызбеит, убри нахыс абри аусурҭа соуит, иагьеилыскааит иара сара ишысзыманшәало, даараӡа сагьеигәырӷьоит. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы исҳәоз дшыгәхьаазго атәы. Вот убри зегь раԥхьаӡа инаргыланы исҳәон. Убыс минуҭк сымазгьы сизҵаауан, избанзар убри даараӡа саргәаҟуеит, абри сара сыԥсҭазаашьа, сыԥсҭазаара амҩа сшану, иара игәаԥхо, игәамԥхо, иашаӡамкәа иара ихьӡ зырԥхашьо акыр ҟасҵо, иҟасымҵо, избан акәзар, убри даараӡа ихадоуп сара сзыҳәан, ауаҩы иԥсҭазаараҿы иашаны есымша дзынхаӡом, аха сара сзыҳәан ихадоу абри саб ихьӡ змырԥхашьаша. Иҭабуп, саб.